Uy, sayang. Nice pick. Nice pass. Sabi yun, nananadya, nananadya. Aray mo. Dalawa. Gagi. Ginuli yung camera ko, sira ulo. Nice pass. Nice one. Ganda eh. Sayang.
wala. Sayang. Bawi-bawi. Sayang. Berapa sayang. Ay sayang. Bitin. Nice one. Wow. Good. Nice apple. Nice one. Di na makayuko. Uy, layo. Sayang, diretso. Ayaw pa din. Nice one. Ganda. Uy, sayang. Bong. Grabe yun, oh. Ayaw pa rin. Ayaw. Nice one. Ayaw. Ayaw talaga. Tuod. Bang. Nice one. Bumaba. Nice one. Ayaw. Good, good. Bong. Sunod-sunod ah. Ayaw talaga. Nice one.
Good, good. Nice one. Bang, mainit. Lakas, sayang. Uy, no. Ito, sayang. Nice one. Walang kaibigan. Mautak. Nice box out. Wow, init. Dapat pala siya white. Uy. Bang. Basic. Wow. Bang. Nice pass. Nice one. Galing. Uja, bumira agad. Nice one.
Ba? Sayang, diretso. Nice one. Ayaw ba din? Nice one. Nice one. Nice. Oh, tatatlo pa? Tangina, tumatlo nga. Nice pass. Uy, sayang. Nice one. Ay! Buti ka, niluwa. Bawi. Kita. Nice one. Uy, sayang. Nice one. Nice pass. Sayang. Sayang. Nice one. Nigal na. Sudah apa eh? Uli, nice. Jabang sa Eldin. Wala. Ano sabi mga Eldin? Gago. Ang sab. Bang. Oy!
Sige lang. Patay. Patay. Bang! Ay, sayang. Kala ko mabawiin agad eh. Sayang. Elgin, sa-tres yan. Magsa-tres yan. Uli. Good, good. Wow! Sayang. Patay. Patay, sayang. Ba? Wow, grabe. Ay, good ba? Bang! Atay, dinagdagan pa. Sayang. Review, review. Review. Nice pass. Ganda. Wow, nabigla. Sayang, ganda sana. Yun. Nice one. Puta bangs mo din. Nice pass. Ganda. Ay, sayang sa pa. Nice one. Nice one. Ganda. Nice one, Jones. Manala, 5! Nice. Uy, ganda ng pasa. Wow. Umupo. Ay, sayang. Hindi na nga kayo ko. Sayang. Nice one. Good, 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 good.
Kanina, 3 sunod eh. Patay. Nice pass. Bang! Change favor. Change favor. Laki ng inahabol. Bang! Uy. Ito lang si boss. Sayang. Uli. Relax, relax. Sayang. Dinaya ka? Nanakit? Uli. Ito na yun. Nice one. Uy. Bang! Unang bira. Nice one. Nice pass. Puta, angas doon. Nice pass. Tira. Patay sa 3. Ah, sayang. Nice one. Bang! Galing.
Nice pass. Ang bobo lang yung pinasahan. Sayang. Ayaw talaga. Sumabay pa ulit. Sayang. Uy, nadulas. Nadulas, nadulas. Nice one. Nice pass. Wow! Bitin lang. Good, good. Apo, baba, apo! Baba! Gago. Bang, alparapan. Pa, Chon, laki ng tiwala, gara. Bang. Ulo, up. Nice one. Bang. Good, nice one. May ginawa ka rin maganda. Diretso, sayang. Basic. Nice. Pinalikan. Sayang. Nice one. Gogi. Alam mo. Ang galing to eh, no? Ganda shooting. Nice one. Si Boy injury. Nice one. Galing. Galing. Sira ulo. Nice one, kaliwa. Oh. Puchong na dinaanan ah. Mayabang ah. Kumapang, good, good, good. Nice one. Bitin. Ay, nabitin. Sayang, pagod. Nice one. Tres mo. Bang! Try mo lang kilaw ba yan? Ano ba pangalan yan? Aaron ano ba? Aguilar? Ah, sa Inebra. Nice one. Talaga.
Patay, mainit-init pa. Ayaw, nice one. Abol, wala na. Sabi ni Lisa ni Nero. Ah, Namin yan dati, unang liga na main niya. Nakakalaman namin na MLB. okay. Yun ba yung ano, nawala na ako ulit? Oo, liga namin. Oo, sila pinalit. Tsaka yun, Yung lalun. nakuryente si Jera. Nakuryente na empleyado. Nakuryente mismo? Oo, nakuryente. Kung na-trendy. Basic, sayang. Gumapit. May laro eh. Ito na. Umuulan na. Ay, sayang. Bawi. Ang gulo nun ah. Sinaktan ka, pre. Layo. Bang! Kaiba. Tatlo. Bitin, sayang. Yun lang. Good, good, good. Ay, wala kumuha. Bang! Pucha, iba. Umaga matatapos to. Ay, skip. Nice, Apo. Isa pa. Bang! Wow, sayang. Nice one. Ay, di lumusot. Bong, bigat. Sayang. Nice pass. Ganda. Pinatay mo naman. Nice one. Galing. Ayan. Napunta ako dito sa kabila. Naputiki ah. Nice one. Tama yung practice mo. Sala ulo.
Bano! Nice one. Uy, sayang. Nice one. Yan lang. Uy, nabitawan. Nice one. Sayang. Isa pa. Uli. Isa. Wala yun. Sa likod. Nice, Joms. may may nagtatago doon. Masasabi niya naman yung basher ko niyan, Rick. Masasabi niya naman yung basher ko. Nice one. Asa? Nice one. Uy, sayang. Uy, MVP na to. Meron ba? Yabang-yabang ko, pag-share ko naman. Putang ina mo. Share ko, comment. Puwisit ka? Nakahingi na, kala ko. Tatanggalin ko. Patay. Patay nga. Patay nga yung daga. Nice one. Sige. Tres mo. Puta, bigat mo, Gar. Yan. Sige. Yan, ang dami na na. Basic. Wow. Huli. Ay, good. Laki boss eh. Patay. Aray mo. Guys, nandito po tayo kay Mr. LA, ang aming videographer ng team Ayabang. Payaw. Aray mo. Nice one. Huli. Laki. Huli. Pinuli. Nice pass. Iwan na. Iwan yung bola. Sayang.
Nice pass. Sayang. Uli. Bang. Galing. Wow. Sayang. Nice one. Kung isang pasa. Eh, bakit? Nice one. Lakas, sayang. Tres. Sana all. Nice pa, sayang. Abol. Tres. Utong ino, Kobe. Wow! Okay. Sayang. Uy. Nice one, basic. Uy. Nice one, lusot. Ay, pucha, sayang.
Nice one. Galing. Ganda. Bigat, bigat. Good, good. Nice one. Pag may highlights talaga, labasan na ng bangin. Aray mo. Ayan, Elgin. Alam mo, Jin. Solo, mag-aantay muna. Tenen, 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 tenen. Ayop ka. Tara, ulo. Hago. Wow, init. Labas sa utak ka. Gago, gago kayo ha. Bastos bibig nyo ha. Tres. Putang ina ina. Bigat. Sara ulo. Nice one. Ganda. Nice one. Ay, sayang. Good. Foul. Bigat. Terus mana? Bang. Isa. Enggak. Isa. Defense. Nice pass. Nice pass, ganda. Ay, sayang, diretso. Diretso eh. Bakbakan ng mga burger yun ah. Grabe, oy! Oh! Aray mo. Buti na error. Yun o. Tinira. Set. Ang inang bangis. Bumilang ka pa ng isa. Hanggang isa lang pala. Bad game. Sara ulo. Bad game. Aray mo. Ano to, larong kulungan? Ganda ito.
Tomac, di nagkakaliwa yan eh. Hindi nagkakaliwa yan. Kanan lang. Dapat sa ano lang to, 90 lang to eh. Tangin ang yan. Hindi, kulang kayo 4. Yun na. Sira ulo. Boss Ray. Nice pass. Uy! Sa galing. Binalik na. Nice pass. Pucha, kumaliwa. Bigat. Puchong bang si Elgin. Nice pass. Ayun pala. Puchong na. Grabing step back yun ha. Huli! Hindi mo kasi itong puwi namin. Dahil yung tinira eh. Wala ka shoot eh. Tetres yan, tetres. Bitin! Good, good. Ayaw talaga, diretso naman. Nice one. Uy, gumapang. Diretso yun ah. Sira ulo to si Boss Ryan eh. Uli ka. Nice pass. Puchang ina, grabe. Huli. Ayaw pa rin. Nice one. Buti nandun si Jones. Pinasa na guys. Nice pass. Wow. Pucha, grabe. Hindi binigay eh. Sino tumira? Yan ah. Ikaw. Gabriel Go. Ah. Go pucha. Gabriel Go. Kaya na. Gabriel Go. Takbo ng takbo. Oh, ayun. Gabriel Go. Oh, yung puta. Nilagay mo kung Gabriel Go. Gog. Kinaliwa oh. Puta bangis. Grabe. Ayun na. Oh, isa.
Oo, Wow! pinasa ko eh. Pinasa ko eh, gusto ko na yun, talaga eh. Binawi agad, grabe! Makakasalig. Aray. Wala kinasa likod ko, ayun na, nakakwento. Idol, extreme na lang. DM na lang ako. Sige, sige. Isa pa. Gusto malapit? Ayaw talaga? Stop and pa. Ayun na, stop and pa. Stop pa. Wow! Ito yun. Hirang ang loading yun eh. Nice one. Nice pass. Good, good. Nice one. Nice pass. Sira ulo. Nice pass. Ganda. Tira. Wow. Ang linis. Grabe. Yung pusa nga, bawal na yung game sa akin. Bawal na rin. Nakaka-restrict. Kaya iba-iba yung wordings mo. Ah. Kahit, Tao kayo po eh. paano dun sa ano? Sa, uy, sa, ano yung Play Smart? Ay, ingat, ingat. Yun o. Oy, oy, oy! Oy, oy! Aray mo. Ah, bumawi naman, bumawi. Mainit pa sa sabaw. Bang! Titira na naman, oh. Ayan. Yeah. Papa. Harap, harap, harap. Oh. Ooh. Sira ulo. Oh, Binawi. Ay, puling, sayang. Uy. Nice one. Ay! Kaya mo na, bago naman sasakyan mo eh. Ah! Right. Tres. Nice one. Uy! Pucha, nakakabigla yun ah. Sayang. Sira ulo. Patay. Nice pass.
Urong. Ang grabe. Good. Pucha, bangis. Parapol, ang takot. Mayabang ka. Angas. Gayahin mo din, Jin. Nice pass. Nice one. Wow. Up court. Nice pass. Nabitin. Okay. Tsara ulo. Nice one. Nice one. Ay, gumapang. Uli. Ayaw mo, hindi ka pumasok. Nice pass. Diretso, sayang. Ano yan? Kaliwa. Putik. Content. Sinalo eh. Nambubuli. Napagod na. Ay, gago. Ganon, lit. Wow. Basic. Uy, sayang. Sira ulo. Tres. Uy. Sayang. Nice pass. Ganda.
Wala na. Ayere. Paano? Lit. Ayop ka. Laki mong tao, lit ng titi mo. Wow. Hindi kumapit. Nice one. Uy. May tawag, may contact. Good. Nice one. Madaya. Hindi tinawagan. Puta ina, iba ka. Ang naraya si Elgin. Tres. Mucha derecho. Nice one, Boss Elgin. Lima lang. Kekoy. Sira ulo. Uy, sayang. Nice one, sayang. Sayang yan. Pang, may bantay. Ayang. Good. Nice one. Last. Habol po. Okay. Sayang. Ayaw talaga. Saka rin ito. Bang! Nice one! Ikaw na naman ang huli. Sira ka ulo. 60. Gusto makabawi. Iya ka.